Wau nō he, he cargo chief agent. A ʻo ka hana o ka chief agent, komo ʻoe i nā pāpale ʻelua. ʻO ka mea maikaʻi o kēlā, hana ʻoe ma ka ʻaoʻao, he customer service agent. Hey, aloha, hiki hou ke kōkua iā ʻoe ma ʻaneʻi. Oh, mahalo. A ʻo ka pāpale ʻelua, hana ʻoe ma ka ramp agent. ʻO ia nō ka mea makemake, hiki ke hana nā mea ʻelua. Hauʻoli nō mākou i ka ka hana mea like ʻole. Maikaʻi ka hana me ka lima. I koʻu wā liʻiliʻi, hele mākou ma kahakai, hele lawaiʻa, hele hōʻole ʻupena. Ua aʻo koʻu pāpā iaʻu, a aʻo wau i kaʻu keiki. ʻO ia nō ke ke ʻano o ka ola ʻana, ʻo ia nō he kanaka o ka ʻāina. Ua komo wau i ka papa ʻōlelo Hawaiʻi ma ke kula kiʻekiʻe, a ua nui koʻu ʻiʻini a makemake aʻo i ke mele Hawaiʻi. Oh, he aha lā ka manaʻo o nā mele? Makemake wau i maopopo. Aʻo ana i ka hula e like me kaʻu wahine, ʻaʻole ʻo ia i ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, kōkua wau i kona mea maopopo ʻana i nā mele Hawaiʻi. ʻO kēia laina ʻelua, ʻo ka mea mua, ʻo Poliahu i ka hanohano. Is talking about Poliahu. ʻO kēlā mau mea, ua maopopo wau no ka mea ua hana me ka lima. ʻAʻole i noʻonoʻo ʻia o nā mea Hawaiʻi. ʻO kēlā ko mākou ola ʻana, ʻo Hawaiʻi kēia. ʻAʻole hiki ke hoʻokaʻawale i ka hana me ka ʻōlelo. Ke komo ʻoe i ka ʻōlelo, ʻoi aku ka maikaʻi, ʻoi aku ka wikiwiki o ka aʻo ʻana. Aia nō ka ʻōlelo ma ka hana, yeah, no laila, ma ka hana ka ʻike.